do pangurupian ay tung dia salah lakah kami salah pebeton nami di laut tasariot di persari matuon ni pawraton ni natanong surmatuon asa permisi kami mangido tuaka amat taraja nang raja panggunggomi badamang majo aluluh damang majo tu amat taraja do raja panggunggomi. Gabi baca horas nunga dia dulu hokkayamang tutakas lutok Panginoon nami tuamang permusik nami na atung malodo homa miltik hasapimi nuaipe nunga dia dulu hokkoi totonggo mahami mangido pangurupion jala mangido permisi hami tuaka amat taraja nang situan datoro alu damang matu situan datoro tuaka nama kaholongi hami. Gabi masalah horas nama lawan kami. Waktu takas dia dulu hokko saluhu na pangiduan nami. Nuaipe asa marmula gabi marmula horas sami sabona hasuton nuaing dison. Asa takas ma baidamang dihami. Sial mula inna sial mula topa. Di partikianon amang nama lawan nami. Bae mazoko tang mula asa manupa amat tade bata. Majalah horas nama lorong tekas do utang kami sorani pitik nih hasapimi nuaipe asamar sopa mahami sopa jari-jari 10 jari semaju dua kamat teraja baik damang masuk kodak sobai. Godak sobai nunga tutakas susobahami jalo hede kami kamaraja kamataraja do situan natoro nuaipe kamang namalo nami asa dia mapanggabi dia parhorasa dia kami namarangi terlumui masih di bona suhu nuaing dison asa tutakas sitoro ndakana sitoro ratingna toro hahana toro anggina rungu songoni manang buruna asa dia matutua kapanggabi dia kami akan namarangi nang kaburunami baik damang mazo kodang liati.
Jadi tersono sautik. Behatung mempersingkat waktu bahwa molo akka nebiasa nak kasongono masih siu kadua kana marangi. Alai mulu dusur hatta las maro hatta di si. Aw hamu dusuk kunok labatanna. Alai kodak suhu do molo kono masih siu kadua hita na patu maniuki ba dus maro hatta. Soni ma donoku. Jadi terpanggil mah kodak siu mana masih sabi-sabi kita. Hamu dusuk kunokku. Dak pala be dok sah mai asal ma dok sah ana orang gabe ai dia do amalam rion ba sale pa baini rin na wan nodda ba ala ko dak suhu do dangi jadi sonari pe tuk pe ko dak suhu pasatot ta do tu guruta jolo habis en noni pasat tau ma se tu hami I ta soni ma ulala ate paro to kalmi so hulala di pacing sedema manang beha be tongko pasang apa buru suhu baru hita. Maksud itu sono lanjut kamu juga kemana terburu apa saat tamu tersokoni no tutunian. Bah masa menghemat waktu kita. Jadi soni mah. Soni baru ala yang go tuburu dang boy so pasahatot partiki. Pasah ton purun donda. Oras. Jadi soni mah dia kamangudakku akanggiku bah orang takas di bamanadau persigalingging. Paparan putas ya sakang mahami. Jadi nam baru siriu lagi ulang gabe tersinggung perasamu suhu doh. Ulang gabe nakin basarang doh tahu imu nakin. Sitiak sa ulo tabudu wa mulo rapak kita. Jadi di sok kami namar goar paidu ini suhu magwarna torop sopi gado torop do nyak kita namar marangi manang akan nama marangi. Alai soni songon panapakion tu bantuan tu namion badang ma na barkusi. Jadi ala nang sabe partikia tuhami
kana puru inna lati korro hami na mede bihamu alai roha umano pano pahami mari kami biha kana puru dus marwata asahabi molate jadi siapona hasutuk kita selalu na baha ada asahabi ngasih bejo tor tata zalok ketua ni kodangi asa tapang itu hasahata do siti na jadi ada orang satu sih manang BHP hobar tuak ketongkora jana borngin di pasah bazo akapar jabaran nokta hatai na borngin Mana hati tatutun nama jalo basi pulau tong do pesatan lamen na pukot si somal lah biasanya dia ke acara nasional do betul di utok kau ba kamang godang na sa tero kontak si tiu nama iyo atong perwas namin Bo kamu maju sopar jabara bu nama lo nami tinahuin naik tiu binat panguhatan baik mah kontak si tiu las padung mah tu kontak kesehatan Oras. Jadi somani badita nunga sada beta hinami hami akan ngomardonga tubu nenggola boru ere siregar aso pasahat tami majolo silua namion lah mangurupi na tuto namion las omma godang mula-mula godang sopa do godang siu padomu mari siamang bain musikna
sati nami di song turu beris ko nami basa tikon omba godang sobanami tu hamu ulolo nami sudi salu na si sombahami pasato sati nami baik godang na hopatusi dongani kapung homa dongani Jadi songoni mahulola nami natola upatu pahami di partuani inang bonang barhusi inna akaboru bereni toga siregar di bahasa tikon aliran do helana baik kodang usibi Baik sendung bul. Maju maju
Jadi songonido. Mubar musik nami. Anang sipul hami. Marula di bisa tekion. Da songonido tu madohonon. Tinahu ay natiyun na binayto panuhatan law mangenge boras. Bamba si dito hasahatan agado kami hata oras-oras. Horas. Dibagi doami ngamse asa masuk maula-ula nami si terus si baik sabut